Nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, lɛr mɛni. Mɛ nhiam go̱o̱r kɔn support kɛ ɣöö dee kɔn dan support guänh kɔn diaal. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn channel mɛ dee yɛn support. Okay, Nuer TV. Jɔw mɛ mi go̱o̱r ni ɣöö dee kɔn nyuak kɛɛlɛ, you know. Banɛ lat mɛ dan ca lat Salva Kiir Mayardit. You know, kɛ nhiam, ɛ mɛn go̱o̱r dee yɛn ɛ ŋa̱c. You know, ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 5 kä pay 6, ruɔ̱n 2025. You know, banɛ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran banɛ kɛ liŋ. Ri̱w nɛn ti ŋuan diɛw jɛ cia jɛ nɛn ɣöö ca lat ɣöö i̱ ba Doctor Riek Machar ba jɛ lony. Alo dɛrɛ wä gua̱a̱m mal kä mi naan go̱o̱r kɛn ɣöö dee na wä thi̱n. Ala ji̱ Africa Union. Ji̱ Africa Union, ji̱ IGAD, you know, go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn wä rɛy wec kä Juba. Alo da̱rä walɛ dee kɛ wä rɛy wec kä Juba mɔni, but kan kɛn jek mi cikɛ cop kiɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛ cop, okay? Kɛ banɛ ruac kɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ kiɛ mɛn te thi̱n ɛn tɛmɛ. Mɛn ban lat ɛ ɣöö di, Doctor Riek Machar, yes, kɛ thuɔ̱kdɛ, ca jɔw lat ɛn ɣöö jɛn tëë diaal tëë kɔn tëë ca nuɛɛn wi̱i̱dɛ kiɛ cëë ca duɛ̈t wi̱i̱dɛ kiɛ tëë rɔk ruak tëë kɔn tëë ca la̱th wi̱i̱dɛ ni ɣöö Doctor Riek Machar i̱ ɛ ram kɛl mi ci tetdɛ kuëŋ kä lia̱a̱ Majurɛdan. Ɛnɔ, ŋäc kɔn jɛn dan yan kɛ jɛ, ko̱rɛ dan ci tuɔk rɛy wi̱c kɛ Nasir. Ɛn tɛmɛ, ca lat ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit, cɛ tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ woc ɛ lo̱c guic kɛ jɛn ɣöö thilɛ Doctor Riek Machar thilɛ jɛ duer thi̱n. Kɛ kui̱ ko̱rɛ dan ci tuɔk rɛy wi̱c kɛ Nasir. Gua̱th dan ca mat jur ca jɛ näk thi̱n, kɛ crossfire dan ci tuɔk. So jɔw mɛ jɛn ɛ ŋäc kɔn diaalɛ, you know. Kɛ jɔw mɛ ca nuŋ ɛn tɛmɛ ca lat ni ɣöö kɛ kui̱ kɛ wec ji̱ IGAD kɛnɛ Africa Union wä kɛ rɛy wec kä Juba. A wa jɛn ba jɛ lony kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Kɛɛl bikɛ wä rɛy wec, kä mi cikɛ wä rɛy wec ɛn wanɛ mɔ, bi kɛn, bikɛ mi nyuɔ̱n ɣöö ba kä lony, mostly, ba kä lony, ɛnɔ bikɛ wä gua̱a̱r dul kä mi naan ba dul, dɔ̱ŋ mi tëë mi ba wä la dɔ̱ŋ dee ra kui̱dan dee kɛ run defend kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn, ci Kiir Mayardit cɛ decision jɛ ka̱n ɛn wal kɛn wut cɔal mɛ Bol Mel. So ti ti kɛn kɔn lat kɛ run ti go̱r ɔ dee liŋ. Jɔw diɛn go̱r ɛ dee lar yɛ gua̱th mɛ, Kiir Mayardit cɛ wut ɛ cɔal kɛ Magɔɔk, Magɔɔk cɛ jɛ woc. Ala Magɔɔk, Magɔɔk jɛ ram ëëdan ɛ ca lath gua̱a̱ wut kɛ mɛn cɔal kɛ Francis. Ŋäc kɔnɛ, ram ëëdan ɛ kɔn kuany wut ɛ cɔal kɛ Akol Kɔr Kuc. Ca kuany ɛn ɛ lo̱o̱ dee ra governor kä Warrap. Cua jɛ kulɛ päl kɛ jɛn pa̱a̱rɛ wecdan. But ɛn täämɛ ca jɛ woc. Ŋäc kɔnɛ mi woc kɛ jɛ ɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Magɔɔk, Magɔɔk kɛ dup rɛw. Duɔ̱p ɛ nhiam, jɛn ɛ wa kɛ gua̱th ëëdan ɛ cɛ wä rɛy wec kä Warrap mëë ca jɛ kuany ala governor kɛ kɔr kɛ wä kuany ɛ pa̱a̱rɛ wec pay wä. Jɛn wa cɛ wä la̱th ni watkɛ, watkɛ kɛn nɛy ti kɔn in cɛ wä kueŋ kä kuäär. Ala guäth diaal, position diaal kɔn tin te rɛy wec, kɛn guäth kɔn in cɛ watkɛ cɛ kɛ la̱th thi̱n. Kä la ruac ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ diɛ wala yɛn a liŋ, cɔal Magɔɔk, Magɔɔk. Gua̱th ɛmɛ mɛn ca lat Kiir Mayardit ɛnɔ, kɛ kɔr nɛmɛ kä, cu ko̱r yo̱ tuɔɔk, ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kam ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ cia jɛ liŋ kiɛ cia mi guuri ruacni, nɛy ti 62 ca kɛ näk kä ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ 62 cikɛ tɛth niɛn kiɛ cikɛ li̱w gua̱th ëëdan ci ko̱r jɛ tuɔɔk thi̱n, kɛ nɛy ti cop kɛ 66, nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Tuɔɔk riɛk ɛmɔ mëëdan kɛ cäŋ 28 kɛnɛ cäŋ 29 kɛ jɛ ruɔ̱n 2025 ɛmɛ kɛ jɛn pay 5, pay wäär. Ɛnɔnɔ. Ɛ lo̱ ko̱r cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ jɛn gua̱th ëëdan i̱ tuɔɔk. Ɛ rɛy nɛy ti 62 canɛ jɛ liŋ ɛnɔ nɛy ti 20 rɛydiɛn. Kɛ mɛn kɛ nɛy ti kɔn ya näk rɛydiɛn. Kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk. Jɛn nyieny ni dhɔr kɛnɛ dhɔr kä ja̱a̱ŋ, kɛ nɛy ti kɔn ti nyieny, nɛy cɔal kɛ Luac Ja̱ŋ, kɛnɛ Ja̱l Waw, kɛ nɛy ti kɔn nyieny kä do̱rkiɛn kɛ nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk ji̱ lɛr rɔ̱diɛn, kɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee la̱t ti kɔ̱kiɛn. Please cu jɛ forget ɛn ɣöö dee channel dee cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Go̱r nɔ bi nyuan iri kɔ̱kiɛn, kä go̱r ben wä ji̱n bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ mi te lɛr mi ci bɛr bɛ cua mal a cup kä ji̱, bia te mal.